Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona. Ndifuna ndipezerepo mpata pamenepa ndikupasani moni nonse muzina la Yesu Kristu. Ndi mwayi wapadera kwambiri kuti tili pano chifukwa cha mawu a Mulungu. Tili ndi gulu lambiri ndithu amene tasonkhana pompano. And I appreciate all of the goodness and kindness and hospitality that you've showed us. Ndipo tikuyamikira kwambiri chifukwa cha kutilandira kwanu kwabwino, kukoma mtima kwanu ndimene mwatilandirira pano. So I'm from the USA. Ine ndine wa ku America. From the state of Alabama. Ndipo ndikuchokera mu mzinda wa Alabama. It is a great joy for me to be back with you. I was here last year. Ndipo ndi chinthu chosangalatsa kwambiri kuti ndabweranso kuno chaka chatha ndalinso ndinu kupompano. But I'm here for one reason. Koma ndili kunoko chifukwa chimodzi chokha. And that's to preach and teach the gospel of Christ. Kulalikira ndi kuphunzitsa uthenga wa Khristu. There are a lot of nice things that I am able to enjoy being here. Pali zinthu zambiri zimene zitha kunisangalatsa kuti ndili kunoko. You have very beautiful land. Muli ndi malo abwino okongola kwambiri. Very beautiful people. Anthu abwinonso okongola. But I'm here to preach the gospel. Koma ndili kuno kuti ndilalikire uthenga wa Khristu. So I want to ask you to consider something this afternoon that is very, very important. Ndipo ndifuna kuti mukaganizire chinthu china chake ichi chimene chili chofunikira kwambiri. The Bible says in Luke 19:10. Ndipo Bible likutero mu Luka chapter 19:10. The Son of Man is come to seek and to save that which is lost. Mwana wa Mulungu anabwera kufunafuna ndi kupulumutsa chimene chotayikacho. You know, Jesus loves sinners. Kumbukirani kuti Khristu amakonda anthu ochimwa. Jesus wants sinners to be saved. Amakonda kuti ochimwa akapulumutsidwe. In the States we sing a song sometimes. Ndipo kwathu timayimba nyimbo inake nthawi zina. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Kuti Khristu amandikonda ine izi ndidziwa ndipo Bible limandiuza tero. But you know, as I talked about last night, life is uncertain. Koma monga nanenera dzulo madzulo kuti moyo ngosapanganika. We talked about last night how that death is sure. Ndipo tinakambapo zakuti imfa ndiyoona ndithu iliko. And we mentioned that passage of scripture from Amos 4 and verse 12. Ndipo tinaona kuchokera m'buku la Amos chapter 4 verse yake 12. It says, prepare to meet thy God. Ndipo mukonzekere kukumana ndi Mulungu. You know, there were some last night who responded to the invitation because they wanted to be prepared. Ndipo analipo ena amene atamva mawu anavomereza amafuna akonzeke. Maybe some did not find the courage to do so last night. Anthu ena sanalimbe mtima kuti abwere ndikuyima kusogolo kuti afuna akonzeke. So we want you to consider about your life this afternoon. Koma tifuna masana ano kuti mukaganizire bwino za moyo wanu. Are you ready to meet the Lord? Ndinu okonzeka kukumana ndi Ambuye? Are you a gambler? Ndinu ochova njuga? You know, you can gamble with your soul. Nthawi zina mutha kupanga njuga ndi moyo wanu. Jesus said, what does it profit if a man gain the whole world and lose his own soul? Ndipo Yesu ananena kuti chizampindula chani munthu kutaya moyo wake? Or what would a man give in exchange for his soul? Ndiponso munthu azasinthanitsa chani ndi moyo wake? Sometimes a person may say, oh, I wouldn't trade my soul for anything. Nthawi zina munthu atakunena kuti moyo wanga nditha kugulitsa ndi china chilichonse. But in reality, they trade their soul for very little. Koma kunena zoona ndiye kuti moyo asinthanitsa ndi kanthu kochepa kwambiri. So I want you to consider with me this afternoon the thought of being lost. Ndipo tifuna tikaganizire masana ano za maganizo otayika. I want you to consider that if you are lost, you're probably not going to be lost alone. Ndipo ndifuna ndiwuzeni kuti ngati ndinu otayika nkutheka kuti sindinu otayika nokha basi. It's very likely you're going to take somebody with you.
ndizotheka ndi kuti mutha kupitanso ndi munthu wina kuchita ikoko. Maybe you'll take your wife with you. Ngutheka mutha kutenga akazi anu. Maybe your husband or your children. Ngutheka unyamula abambo komanso ndi ana anu. You see, you have an influence on those who are around you. Mumakhala ndi kagulu kamene kakuzungulirani You inuyo. have an influence in your family. Ndipo muli ndi kuthekera kwa anthu amene akuzungulirani kuwapangisa kuti apange chimene mufuna inu. You have an influence amongst those that are your friends. Muli ndi kuchitisa kwa ena onse amene ali pafupi kuwapangisa kuti akusatireni inuyo. You have an influence in the community that you live. Komanso muli ndi kuthekera kopangisaso anthu amene akusatirani kumadera amene muli nkukhala. When I speak of being lost, I'm talking about being lost eternally in damnation. Ndipo ndikunenazo kutayikako kotayika kwa moyo wosatha. If I'm lost, I'm probably not going to be lost alone. Ndipo ngati ndili wotayika sikuti ndikhawotayika ndekhayi. You know, Eve, when she committed sin, she wasn't alone. Pamene Eva anapanga tchimo lija sanali yekha. She influenced her husband Adam. Pangisaso mwamuna ake kuti akachimweso. And they were both cast out of the Garden of Eden. Ndipo onse awiri anachotsedwa munda wa Edeni. The Bible says that many travel the broad road. Ndipo Many travel the broad way. Ndipo Bible ikutuza kuti ambiri amayenda pa njira yotakata. The Bible says to enter in at the straight gate. Ndipo tiyesese kulowa pa chipata chopapatiza. Because wide is the gate and broad is the way that leads to destruction. Chifukwa unena kuti njira yotakata ndi yayikulu ndipo imene imapita ku chiwonongeko. And many there be which go in thereat. Ndipo akunena kuti anthu ambiri amapita njira imeneyoyo. One of the reasons there will be many going in the path of destruction is chifukwa chimodzi chimene chimapangisa kuti njira yayikulu yotakata imapita ku chiwonongeko ndi ichi. is because we have an influence on those around us. Chifukwa timaonera zimene akupanga anthu ena amene atizungulira ife. And if we choose to travel the wide way, the broad way, we're going to encourage others to follow us. Ndipo ngati tingasankhe kuyenda njira yotakatayo ndi kuti tipangisa anthu enanso kuti atisate kupita komweko. Can you imagine standing before God on the day of judgment and your spouse standing nearby? Tangoganizirani pasiku lomaliza mukuyimira pamaso pa Mulungu pasiku la chiweruzo. Or perhaps your children standing before the judgment seat of God. Ndipo mwinanso ana anu akuyimira pa mpando wa kuweruza. And your children or your spouse saying to you on that day, Ndipo ana anu kapena akazi anu banja lanu akunena pasiku kwa inu pasiku limenelo. if you had only been a better example, Mukanangokhala chitsanzo chabwino inu. if you had only led the family better, Ndipo mukanakhala kuti munakusogolera banja lanu moyenerera. maybe your children saying, if you had only taken me to the worship services, Ndipo mwina ana athu ukanena kuti mukanangonditengerako kukapemphera then I could have learned about Jesus. ndikanakaphunzirako za Khristu umenewo. But you set a bad example for me. Koma munatipasa chitsanzo choyipa kwa ife. Can you imagine seeing God as God cast those children into the lake of fire? Ndipo mungathe kuona kuti mukuona Mulungu akutenga anaja nataya ku moto wa Or chiwonongeko. cast your spouse into the lake of fire? Akutaya okondedwa athu chiwonongeko cha moto. And to know that you had a part in that. Ndiye kukazindikira kuti inu munali ndi gawo kuti anthu amene aja akatayike. If you are lost, you're probably not going to be lost alone. You're probably going to take somebody with you. Ndipo chozindikira njoti ngati ndife otayika sikuti titayika toka koma titenganso anthu ena amene tikathe kutayika nawo. And then I want you to think about this point. Ndifuna tikaganizire fundo iyi. If you're lost, you're going to be lost forever. Ndipo ngati mwatayika mukhala otayika pakana moyo wonse. You know, sometimes in this life we may become lost in this world. Ndipo nthawi zina moyo uno titakhala otayika pa dziko lino lapansi. Maybe we're traveling to a place and we're in a place we're not familiar with. Chifukwa yoti tasowa chifukwa tikuyenda malo amene sitinazolowere. We come to a crossroad and we go this direction. Ndipo tifika pa majiga nkuona kuti pali njira ina yopita uko. Maybe we were supposed to go that direction. Koma mwina tinena kupita mkono wa kumanzere. But because we went to the right and not to the left, we become lost. Chifukwa yoti tinapita kumanja tinapita kumanzere mopita kumanja ndikuti timakhala tasowa It's a fearful thing to be lost. Ndi mmene zimakhalira kuti anthu kusokonekera. The thing about being lost in eternity is this. Koma kutayika kwa kuzimu kuli kotere. If I'm lost in eternity, I'm lost forever. Ngati ndili otayika kuzimu ndili otayika kwa nthawi yonse. Matthew 25:46 says, Mateyu 25 verse 46 akutero.
These shall go away into everlasting punishment, akuti amene azapita ku chiwonongeko chosatha cha nthawi zonse but the righteous into life eternal. koma okhulupirira azapita ku moyo wosatha. The same Greek word that describes the duration of hell describes the duration of heaven. liwu lokhala lomwelo la chigiriki limene limanena kukhala kwa nthawi yonse ku moyo wosatha ndi lomwenso limanena kukhala kwa nthawi yonse ku chiwonongeko chosatha. Sometimes we think about being in heaven forever and ever. Won't that be great? Timaganizira nthawi zina kuti tikhala kumwamba kwa nthawi yonse. But I want you to also contemplate that if we're not in heaven, that means we'll be in eternal damnation. Ndipo ndiwuzeni kuti tikaganizire kuti ngati sitili kumwamba ku moyo wosatha ndekuti tikakhala gawo lina la As long as heaven is heaven, hell will be hell. ndipo tikazindikirenso kuti ku ng'anjo ya moto ndi ku ng'anjo ya moto komanso ku moyo wosatha ndi ku moyo wosatha. There are some religions that teach false things regarding eternity. Alipo zipembedzo zina zimene zimaphunzitsa zolakwika zokhuza ndi moyo wosatha. There's one religious group that says if you're cast into the lake of fire, you're just annihilated. You're destroyed instantly. Akunena kuti ngati ungapite ku moyo ku chiwonongeko chothatsa ku moto kuja uzangowonongeka ndi kuchokako nthawi yonse. There's another religious group that says if you are bad, you go to a place called purgatory and you suffer just for a little while. Akunenanso kuti ngati ndi ochimwa ungopita ku purgatory kwa nthawi yochepa. All of these doctrines are false because they're not taught in the Scripture. Koma ziphunzitso zonsezo nzonama chifukwa mu Bible mulibe. The Scriptures teach that heaven will be forever. Mawu a Mulungu akunena kuti kumwamba kwakhala kwamuyaya nthawi zonse. The Scriptures also teach that hell will be forever. Ndipo kutiwuzanso kuti kuchiwonongeko kwakhala kwa nthawi zonse. So if you are lost, you won't be alone, and you're likely or definitely going to be lost forever. Ndipo ngati mwatayika simukhala nokha komanso mukatayika kwa nthawi yonse ya moyo wanu. But then I want you to notice that you're going to suffer a double loss. Koma tiye tione kuti pamakhalanso kuti kutayika kawiri konse. Could you imagine being in hell and knowing that you could have been in heaven if you lived right? Ndipo kungoganiza kuti muli ku Gehena koma mukanena kukhala uku mukanakhala kuti munakhala ndi moyo wabwino. Think about heaven and all that you're going to miss out on. Ndiye mukaganizenso kuti kodi ku moyo wosathawo ndi chani chimene ndikasemphane nacho. Think about how that heaven is a place that is full of joy. Tiye ndikaganize kuti kumwamba kwa moyo wosathawo ndi malo achisangalalo. Heaven is a place of many beauties. Ndi malo okongola kwambiri. Heaven is a place in which we have great association with God and God's family from all ages. Moyo wosathawo ndi kumene kumwamba kumene tikakumane ndi Mulungu kukhala ndi mu banja la Mulungu ndi kukumana ndi anthu osiyanasiyana nthawi zonse kumeneko. Heaven is described as a place of rest and peace. Komanso kumwambako akutifotokozera kuti ndi malo amtendere komanso achipumulo opumulira. If you don't make it to heaven, you're going to miss all of that. Ndipo ngati simupita kumwambako ndikuti zimenezo mwasemphana nazo. So that is a loss you will suffer. Ndipo ndi chitayiko chachikulu chimene icho chikaupezeni. But the second loss you will suffer is eternal destruction. Koma chachiwirinso choti pakakhala kutayika kwa nthawi zonse. A place the Bible describes as fire that doesn't quench. Bible kutifotokozera kuti kuli moto umene suzima. A place the Bible describes as misery and despair. Ndi kumene kutifotokozera kuti ziphinjo zambiri ndi kudandaula kwambiri malo amenewo. The Bible describes it as a place of wailing. Ndi kumalo kutifotokozera kuti kuli kulira kumenekoko. People crying and sobbing. Kuli kulira ndi kuthunthumira kumenekoko. It is described as a place of darkness. Ndi malonso akutifotokozera ndi malo andima. And so if I'm lost, I'm going to suffer double. Ndipo ngati nditayike ndekuti ndiluza zinthu ziwiri. Yes, I'll have to endure hell forevermore. Chitandaza kuti ndikakhala ku moto wa nthawi wa moyo wanga wonse. But I'll also miss out on heaven forevermore. Komanso ndekuti gawo lina la moyo wosathawo ndaphonyana nalonso limene. Well, whose fault will it be if I'm lost? Koma chikakhala chifukwa cha ndani ngati ndikhala wotayika. Maybe if I can put blame on someone else, then I won't have to pay such a high price. Kutheka mwina nditha kudandaula kuti chifukwa cha uje
No, you cannot blame someone if you're lost. palibe chifukwa choti tikanamizire kuti ine ndatayika fa chauje You won't be able to blame God. simungamudandaule mulungu kuti amene God wakupangisani so loved the world that He gave His only begotten Son. chifukwa mulungu adakonda dziko lapansi kuti anangopereka mwana wobadwa yekha. Peter wrote in 2 Peter 3 and verse 9 Petro wachiwiri analemba zomwe mu chapter 3 verse yake ya 9 that the Lord is not willing that any should perish, kuti mulungu safuna ndi mmodzi yemwe aife kuti but that all should come to repentance. koma onse afike kukulapa. If you're lost, it'll be because you have just run roughshod through God and said, I don't want your grace. I don't want your mercy. ngati titayike ndi kuti ife tachita kukana kuti mulungu sindifuna chisomo chanu sindifuna chikondi chanu iyayi. If you're lost, you won't be able to blame Jesus. ndipo ngati mwatayika simukakhalanso limodzi ndi yesu iyayi. You won't be able to say, Jesus, you weren't the perfect sacrifice. That's why I'm lost. mukanena kuti ambuye yesu mafuna nditu kuzipereka koposa nchifukwa ndatayika. Jesus Christ gave His life for you and for me. yesu adapereka moyo wake chifukwa cha ife ndi cha inuyo ndine. Jesus Christ has done everything that He can do in order to enable us to be saved. ndipo khristu anapanga chothekera chonse kuti inu ndine tikathe kupulumutsidwa. If I'm lost, I won't be able to blame the Holy Spirit. ndipo ngati ndingatayike sikuti ndikadandaulira chifukwa choti mzimu woyera ndimene wandipangisa. I won't be able to say, you know, the Bible is just too hard to understand. sindikalozanso chala ku baibulo kuti baibulo linali lovuta kwambiri kuti ndingathe kulimvetsa. The Holy Spirit provided the Bible. mzimu woyera unapereka baibulo kuti lipiti nalo. The Bible is without any error. baibulo lilibe cholakwika china chilichonse. It is sufficient for all learning, ndilokwanira for all teaching, kuchiphunzitso for chonse doctrine. kwa maphunzitso onse. I won't be able to blame the Holy Spirit and say, you just didn't tell me what I needed to know. sikuti ndikaloza chala ku mzimu woyera kuti inu ndi amene simunandiuza chovuti ndichite In ndikapulumutsidwe. fact, the Holy Spirit is grieved when we sin. koma mzimu woyera umadandaula ukationa ife Paul tikuchimwa. said, I'm not ashamed of the gospel of Christ. koma paulo ananena kuti uthenga wabwino sundichitisa ndi manyazi It is the power of God chifukwa ni mphamvu ya mulungu unto the Jew first and also to the Greek. koma koyamba kwa ayuda komanso kwa mitundu. Oh, I can't blame anyone if I'm lost. ndipo sinkaloza chala wina aliyense ngati ntatayika. I can't blame the angels in heaven. sinkuti ndikalozanso chala kwa angelo yayi. The angels in heaven are sitting on the edge of eternity right now watching. angelo kumwambako pakali pano akukhala ndithu m'malo amoyo osatha kumeneko. The Bible says in Luke 15 and verse 10 komanso baibulo likutero mu Luka chapter 15 verse 18 that the angels themselves, they rejoice when one sinner repents. kuti angelo omwewo amakondwera ngati mmodzi wochimwa atembenuka. That means the angels know what's going on. itanthauza kuti angelo amaona chimene chikuchitika. Yesterday, the angels had opportunity to rejoice. moti dzulo angelo anali nawo mpata wokusangalala kwambiri. There were souls who were restored and those who were baptized into Christ. chifukwa panali mizimu imene inabwerera ndi amene anabatizidwa. The angels in heaven are watching right now. pamene ukama pano angelo kumwamba akuyang'ana kuona. I wonder if the angels will be rejoicing very soon when others come forward. ndipo sindikukayika konse kuti angelo asangalanso ngati ena atabwera kusogolo pomwe. I cannot blame God. I cannot blame Christ. I cannot blame the Holy Spirit. I cannot blame angels. ndipo sindingaloze chala kwa angelo kwa khristu kwa mulungu ndi kwa wina aliyense. I won't be able to blame the church. ndipo sindingalozenso chala ku mpingo. Someone says, well, you know, that person just didn't live like they were. They called themselves a Christian, but they didn't act like it. alipo anthu ena amayeseza kukhala ngati khristu koma sakhala ngati akhristu. Oh, my friends, there are fakes in everything. ndipo ndikuwuzeni kuti pachina chilichonse zilipo zina zabodza zonamizira. But the church is composed of the best people that are on this earth. koma mpingo unadzaza ndi anthu abwino. And those who are faithful to Jesus Christ want you to come. amene ali okhulupirika kwa khristu. In Revelation 22 and verse 17, the Bible says, muchivumbulutso chapter 22 verse 17 kutero the bible. Spirit and bride say, come. mzimu wa mulungu tena kuti bwerani. The bride is the church. ndipo mkwatibwi ndi mpingo. Those who are members of the church of Christ want you to come. ndipo inu amene muli mpingo wa khristu afuna kuti mubwere. I can't blame the church.
ndipo sitingaloze mpingo kudandaulira mpingo. The church is involved in evangelism. Mpingo ukuzidwa ndi kulalikira uthenga pena paliponso The church has planned this great evangelistic campaign. ndipo mpingo upanga misonkhano ambiri yosiyana-siyana kuti ukaphunzitse za anthu. There have been many efforts and many kwacha spent so that we could be here today. ndipo pali ndalama zambiri zapita komanso mphamvu ndi nyonga zambiri zimene zapita kuti mpingo These things were provided by the church. zonsezi zoperekedwa ndi mpingo. I can't blame the church. Choncho mpingo singauloze chala. I can't blame the lost themselves. Ndiponso singaloze chala amene atayika onsewo. You know, the rich man in Luke chapter 16. Taonani pa wachuma chake mu buku la Luka chapter 16. He is in that place that is known as Tartarus. Ndipo anali malo acho ena otchedwa Tartarus. We're able to get just a picture, just a little bit of a look into the eternal realm. Ndipo anali kuyang'ana kudera lina umene kwa chipulumutsoko. He was writhing in misery. Ndipo anali pakati pa zipinjo ndi kuvutika kwambiri. But you know, he didn't blame anyone. Koma mukuona kuti sanadandaulire sanaloze chala wina aliyense. Because he had no one to blame but himself. Chifukwa panalibe wina aliyense akanamuza chala kwa mwini wakeyo. There had been so many opportunities, no doubt, for him to make things right with God. Ndipo anali ndi miyawo yosiyana-siyana mipata yambiri yoti akanatembenuka koma sana kukonza Perhaps moyo he had wake. been in many assemblies of the Jews. Nkuthekanso kuti anali nawo pa misonkhano yambiri ya Ayuda. He had many opportunities to straighten his life out. Mwayo anali nawo ambiri kuti akanatha kukonza moyo wake. He had no one to blame but himself. Koma panalibe wina anena kumuloza chala koma kuziloza yekha Have chala. we not also had many opportunities to straighten our life out? Ndipo chimodzimodzi ifenso tinawo miyayo yambiri mpata yambiri. Have we not heard the gospel preached many times? Kodi sitinamve uthenga wa Mulungu ulalidwa nthawi yambiri. Have we not had opportunity to be baptized into Christ? Koma sitinapasidwenso mpata oti titha kubatizidwa. As an erring Christian, have there not been opportunities to come back? Ngati Mkhristu osokonekera otayika kodi sitinapasidwe mpata oti titha kubwerera. But we said no. Koma tinanena kuti ayi. We said not today. Timati lero iyayi. We said maybe another day. Mwina siku lina. I wonder if there are some who are thinking that right now. Ndifuna ngati palipo ena amene akuganiza zimenezo pano. You have this opportunity to come. Kuti mwayi ndi lero pamene nthawi But in ino. your mind you're thinking later, not now. Tabwerani nthawi ino osati ndibwera mawa kapena siku lina. Oh, if the rich man could have gone back in time. Ndipo wachuma uja akanabwera pa nthawi yake. The devil himself would not have held him back from doing the right thing. Ndipo ngakhale satanayo sakanamuletsa kuti apange What zimenezo. about you? Nanga ife kuli bwa. Is someone holding you back? Kodi alipo wina akutiletsa? Are you holding yourself back from doing what's right? Kapena tikuziletsa ife tokha nkuzigwirira kuti khale pansi? If I am lost, I cannot blame anyone but myself. Ndipo ngati ningatayike sikuti ndikaloza chala munthu wina koma ine mwini wake. And the reason that I will be lost is this. Ndipo chifukwa choti ndikatayikire ndi ichi. Because I neglected Jesus, the answer of salvation. Ndinanyalanyaza Khristu amene ili yankho la chipulumutso. Hebrews 2 and verse 3. Ahebrew chapter 2 verse yake 3. How shall we escape if we neglect so great salvation? Tingapulumutsidwe bwanji pamene tisembana ndi tilekerera chipulumutso chotere? How will you escape the fires of hell if you neglect the great salvation of Mungathawe Jesus? bwanji moto wakumwamba ngati mulekerera mpato kuti mutha There is kutembenuka? not a one of us here who can go to heaven apart from Jesus Christ. Palibe wina angatipangise kuti tipite kumwamba kuposa It Khristu. may be because you failed to believe the evidence that Jesus was the Son of God, John 8 and verse 24. Mwina poti munalephera kumvera mawu amene akunena mu Yohane chapter John chapter 8 and verse 24. Yohane chapter 8 verse 24. Jesus said, if you believe not that I'm He, you'll die in your sins. Ndipo ngati simukhulupirira kuti ndine mufa mu uchimo wanu. Maybe you believe that Jesus Christ is the Son of God. Nkutheka mwina mumakhulupirira kuti Khristu ni mwana wa But Mulungu. you've not yet fulfilled the second condition for salvation. Koma mwina nkutheka simunakwanirise gawo lachiwiri la chipulumutso. That condition is called repentance in the Bible. Ndipo gawo lachiwiri limene limachedwa kulapa mu Bible. In Luke chapter 13 verse 3, Ndipo mu Luka chapter 13 verse yake 3. Jesus said, I tell you, nay, except you repent, Ndipo ndikuwuzirani zoonadi pokapoka mutalapa. you will all likewise perish. Ndipo nonse chimodzimodzi mudzatayika. Jesus Christ is no liar. Khristu si wonama ayi.
Jesus Christ said you must repent or you will perish. ndipo Khristu ananena kuti mwena kulapa apobi mukatayika. To repent means I turn from my old ways and I turn in the direction of Christ. Kulapa kuthandaza kuti ndisiya njira zanga zakale ndipo ndiyang'ana kwa Khristu. And that involves the confession of the name of Christ. Ndipo chimene chikuzanso kuvomereza dzina la Khristu. I'm not ashamed to say that I'm a Christian. Ndipo sindichisaso manyazi kuvomereza kuti ndine Khristu. Jesus said in Matthew 10 verse 32. Ndipo Khristu ananena Matthew chapter 10 and verse 32. Verse 32. If we won't confess him before men, he won't confess us before the Father. Ndipo ngati mvomereza pamaso pa anthu yakativomereza pamaso pa Are you willing to confess Christ today? Ndipo ndinokonzeka kumvomereza Khristu lero. You say there's a lot of people there. Munena kuti pala anthu ambiri apa. You want me to confess Christ before a lot of people? You want me to confess Christ before a lot of people? Pala anthu ambiri apa kodi mfuna ndivomereze Khristu pa chigulu chonsechi. Yes, because if you won't confess Christ, he won't confess you. Ndipo nzoona ndithu wafuna mvomereze pagulu ngati simuvomereza pagulu apa nayenso sakavomereza pamaso pa Atate wake. There will be a lot of people before God on Judgment Day. Ndipo kukakhala anthu ambiri mudziwe chimenecho kuti pa tsiku la kuweruza. You must either confess Christ in this life or you will certainly confess it in the life to come. Ndipo mwena kuvomereza Khristu moyo uno kuti akavomereze moyo uli nkubwera. But the benefits of Christ are only in this life. Koma phindu lake la Khristu lipokhapo pa gawo limene. You will not be able to enter into heaven if you fail to confess Christ here on this earth. Chifukwa ngati pa dziko lino lapansi ngati simuvomereze Khristu simukalowa kumwamba. And you also need to be baptized today. Ndipo chofunikiranso ndi kuti mwena kubatizidwa lero. Not because you are saved, but because you want to be saved. Osati chifukwa kuti ndinu opulumutsidwa koma chifukwa choti mufuna mpulumutsidwe. We baptize those who are dead spiritually. Timabatiza iwo amene ali akufa ku uzimu. If you come today and you say, I want to be baptized, you're acknowledging that you're in sin. Ndipo ngati mufika nthawi lero kunena ndifuna kubatizidwa kuti muvomereza uchimo wanu. You're acknowledging that you are dead spiritually and you want to be made alive. Ndipo muvomereza kuti ndinu akufa ku uzimu ndipo mufuna mukhale amoyo. And there are some local preachers who will take you to the baptistry and immerse you in water. Ndipo tilinawo azilaliki athu amene angakutengeni kupita nanko kubatizidwa kumadzi ambiri. You came to the campaign as a dead person. You will leave as one who is made alive in Christ. Munabwera ku msonkhano uno ngati wakufa koma pobwerera mupita ngati munthu wamoyo. We read of a story in the Gospel of Luke, chapter 15 and 11. Timawerenga nkhani yake mu Luka chapter 15 verse 11. There was a young man there who wanted everything he had coming to him from his father. Ndipo panali mnyamata wina akanafuna kuti atenge kugawo lake kuchokera kwa Atate wake. Things that he would typically get after his father has died. Zinthu zimene anena akatenga kuti Atate wake atamwalira. But you know, the problem with this is that his father was still alive. Koma vuto linaloti pa nthawi Atate wake anali akadali moyo. And so because his father was alive, this was an insult for him to ask for these things. Ndipo chifukwa kuti Atate wake anali amoyo umene unali mwano kuti akafunse zinthu zimene. He was in essence saying that my father is dead to me. Ndipo amathandiza kuti ngakhale muli apo koma Atate wanga ndinu akufa. And so he went off into a foreign land. He went off to a faraway Ndipo land. anapita ku dziko lakutali. And he wasted all of those things his father gave him. Ndipo anataya chuma chonse chimene Atate wake adampasa. Living a very sinful life. Ndipo anakhala moyo wachitayiko. He got to such a point that he was willing to eat pig slop, pig food. Ndipo inafikapo nthawi ina kuti amala akatadya nawo chakudya cha nkhumba. And then he decided he would go home. Ndipo kenaka anaganiza kuti ndidzapita kumudzi. He didn't expect to go home as a son, but more as a servant. Ndipo ananena kuti sindipitanso ku nyumba kwa Atate wanga ngati mwana komanso ngati wantchito. But Luke 15 tells us when his father saw him yet afar away, ndipo pa Luka 15 akuti zoti Atate wake atamuona ali patali. His father ran towards him. Atate wake anathamangira kwa iyeyo. He fell down upon his neck. Ndipo anamgwira pakhosi pake. The son said, Father, I have sinned in thy sight. Ndipo mwana anena kuti Atate ndalakwa m'maso pako. I am no more worthy to be called thy son. Ndipo sindiyenera konse kuyitanidwa ngati mwana wanu. But the father said, bring a robe and put a ring on his finger and shoes on his feet. Koma Atate wake anati tabweresani munjirawo mumpasenso mphete komanso muvalike sapato mapazi kwake. Go and take the fatted calf and kill it. We'll have a feast. Ndipo ananena kuti pitani mukatenge ng'ombe yonenepayo
ndipo tikhala ndi phwando. Oh, why is the Father doing this? Chifukwa chani Atate amapanga zonsezi? Because the Father said, this my son was dead, but now he's alive. Chifukwa choti anaona kuti mwana wawo anali wakufa koma tsopano ali wamoyo. And that's what happens when we come to God. Ndi zimene zimachitikira amene tikabwera kwa Mulungu. We leave the deadness of this life and we enter into that wonderful life in Christ. Timasiya zakufa mdziko lino ndikulowa moyo wabwino wa Khristu. We're going to sing a song of invitation now. Ndipo tizayimba nyimbo ya mayitanidwe nthawi. I'm going to ask that when we sing, we all stand up to encourage one another. Ndipo tikupemphani kuti pamene tikuyimba nyimbo tonse tikayimirire. And as the song leader leads the song, I want you to be thinking about your own life. Ndipo pamene wayimbisa nyimbo akuyimba tifuna wina aliyense akaganize za moyo wake. You're in a right relationship with God or you are not right now. Kodi tili pa ubale wabwino ndi Mulungu kapena iyayi? Based on what we have preached today, you know the difference. Kukhudzana ndi zimene talalikira pano muona kusiyana kwake. If you need to be restored as an erring Christian, you need to come. Ndipo ngati mufuna kuti mbwerere ngati Khristu otayika ndi nthawi yabwino kuti mbwere. If you've never obeyed the gospel and been baptized into Christ, you need to come. Ndipo ngati simunakhulupirire uthenga wabwino simunabatizidwe ni nthawi yabwino kuti mbwere mbatizidwe. Let us make the angels in heaven rejoice. Tiyende apangisa angelo kumwamba kuti asangalale. If only one sinner comes to repentance. Chifukwa yoti ngati mmodzi yekha wochimwa abwera nalapa. Let's join together in song and encourage one another. Tiyimirire tithandizane tilimbikitsane tonse. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako ona